ॐ पठामि संस्कृतं नित्यं वदामि संस्कृतं सदा ध्यायामि संस्कृतं सम्यक् वन्दे संस्कृतमातरम् संस्कृतस्य प्रसाराय नैजं सर्वं ददाम्यहम् संस्कृतस्य सदा भक्तो वन्दे संस्कृतमातरम् संस्कृतस्य कृते जीवन् संस्कृतस्य कृते यजन् आत्मानम् आहुतं मन्ये वन्दे संस्कृतमातरम् वन्दे संस्कृतमातरम् वन्दे संस्कृतमातरम्। ॐ पार्थाय प्रतिबोधितां भगवता नारायणेन स्वयं व्यासेन ग्रथितां पुराणमुनिना मध्ये महाभारतम् अद्वैतामृतवर्षिणी भगवतीम् अष्टादशाध्यायिनी अम्ब त्वां निसन्दधामि भगवद्गीते भवद्वेषिणि नमोऽस्तु ते व्यासविशालबुद्धे पुल्लारविन्दाय तपत्करनेत्र येन त्वया भारततैलपूर्णः प्रज्वलितो ज्ञानमयः प्रदीपः प्रपन्नपारिजाताय स्तोत्रवैत्रैकपाणये ज्ञानमुद्राय कृष्णाय गीतामृतदुहे नमः। वसुदेवसुतं देव कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं भीष्मद्रोणतटा जयद्रथजला गान्धारनीलोत्पला जयग्राहवती कृपेण वहनी कर्णेन वेलाकुला अश्वत्थामविकर्णघोरमकरा दुर्योधनावर्तिनी सुतीर्णा खलु पाण्डवैरणनदी कैवरतकः केशवः पाराशर्यजसरोजममलं गीतार्थगन्धोत्कटम् नानाख्यानगगेसरं हरिकथा सम्बोधना बोधितं लोके सज्जनपटपदे हरः पेहीयमानं मुदा भूयात् भारतपङ्कजं कलिमल प्रध्वंसि न श्रेयसि मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातं वन्दे परमानन्दमाधवम्। अथ श्री गीतामाहात्म्यम् गीताशास्त्रमिदं पुण्यं य पठेत् प्रेतपुमाम् विष्णोपदमवाप्नोति भयशोकात् विवर्जितः गीताध्यानशीलस्य प्राणायामपरस्य च नैव सन्ति हि पापानि पूर्वजन्मकृतानि च मननिर्मोचलं पूसां जलस्नानं विनिर्दिनि सत्कृतगीता गीतां स्थानं संसारमलनाशनम् गीतासु गीता कर्तव्या किमन्यैः शास्त्रविस्तरैः या स्वयं पद्मनाभस्य मुखपद्माद्विनिसृता भारतामृतसर्वस्वं विष्णुव्रस्तद्विनिस्तृतम् गीता गन्धोदकं पीत्वा पुनर्जन्म न विद्यते सर्वोपनिषदो गावो दुग्धा गोपालनन्दनः पार्थो वत्ससुतेर्भोक्ता दुग्धं गीतामृतं महत् एकं शास्त्रं देवकी पुत्रगीतो एको देवो देवकीपुत्र एव एको मन्त्रस्य नामानि यानि कर्माणि देवस्य सेवा अथ ध्यानम् शान्ताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभाङ्गं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिज्ञानगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथम् यं ब्रह्मा वरुणेन्द्ररुद्रमरुतः स्तुवन्ति दिव्यैस्तवैः वेदे साङ्गप्रबोधसुमतिनिषदि गायन्ति यं सामगाः ध्यानावस्थिततगेन मनसा पश्यन्ति यं योगिनो यस्यान्तनविदो सुरासुरगणा देवाय तस्मै नमः देवाय तस्मै नमः देवाय तस्मै नमः। धन्यवादः। इदानीम् अद्य नूतनः पाठः अस्माभिः पठनीयः। तत् कर्तरि प्रयोगः कर्मणि प्रयोगः भावे प्रयोगः इति आरम्भः भवति। प्रायः 5-6 पाठाः सन्ति। तत्पूर्वं प्रकाश महोदय उक्तवान् यद्
कर्म विषय सकर्मकः धातु अकर्मकः धातुः द्विकर्मकः धातु एतद्विषये किञ्चित् वक्तव्यं। तर्हि पश्यतु, यदि तत्र भेदद्वयमस्ति, देर् आर् टू parts. One is the dhatu sakarmakaha akarmakaha, that is one part, and the vakyam, whether vakya the sentence contains karma or not, that is a separate part. Okay, so let us consider the dhatu. So whenever we use the dhatu in a sentence, it may require karma or may not. I mean, the karma is the object on which the action happens, right? Aham phalam khadami. So aham karta, naturally, I am doing the action. Khadati is the kriya, khadami is the kriya padam, and that action of eating is happening on the fruit. So phalam is the object of the verb. Okay. Aham gruham gacchami. Here there are a lot of some people use aham gruhe gacchami. That is not correct in Sanskrit, because the action of going is happening towards the gruham. So gruham is the object of the action. But there are certain verbs where no, this one is required. I mean, see, phalam patati or aham patami. There is no, the action does not require any separate object on which the action happens. Or aham hasami. Now, I laugh. Now, there is nothing else on which this is required. Such dhatus are called akarmak dhatus. And there are some dhatus which are, very few are there. I'll give one example only. That suppose I ask my teacher, or like you people do, aham gurum prashnam pritchami. So that pracha dhatu requires two, the what is being asked and to whom it is being asked. So such dhatus are called dvikarmak dhatus. Most of the dhatus are either akarmak or sakarmak. Very few are there, handful. They are called dvikarmak. So right now we don't bother about that. Only thing is, now we will come to kartari and karmani. But normally, if you know who is the person who is doing the action, so that is called karta. Action is defined by either kriya padam or krudantam. So let us confine ourselves to kriya padam, that is lakara yukta kriya padam. And you know on which the action is happening, that is karma. Okay. So is this okay, Prakash Mahodaya? Prakash Mahodaya? Okay, sir. No problem. Huh? The Okay. person who does the action is karta. Action is defined by kriya padam. And on which the action happens is the karma. That the karma, right now, keep it aside for the time being. We will concentrate only on karma and karta. Single karma and single karta. Okay. And then these are dhatus. Okay. So khadati is a sakarmak dhatu because it requires phalam khadami. So what I am eating and all that. But you need not mention it in the sentence. Okay. Sometimes they say aham khadami. That's all. What I am eating is not required to be told. So that time, though the dhatu is sakarmak, but the vakya is without any karma. Okay. Aham gacchami. Kutra gacchami, I don't want to tell. So that though gama dhatu is sakarmak dhatu, the vakya itself is without karma. I'll not call it a karmak vakya, just a karma virahita vakya. So this is the one.
Now we will start our karmani, kartari, and all such things. So before that, any doubt in lung lakara? Because once we start kartari, karmani, we will have a lot of major discussions. So please clarify. I mean, get clarification from me. अस्तु. तर्हि कर्तरि कर्मणि विषये कोऽपि जानाति वा? कोऽपि वक्तुं शक्नोति? कर्तरि कर्मणि इति किम् अस्ति? कर्तरि प्रयोगे कर्तृप्रधान न? भवति. कर्तरि प्रयोगे कर्तृप्रधान भवति. कर्मणि प्रयोगे कर्म प्रधान भवति. पण किं कर्तृप्रधानं कर्मप्रधानं? क्रियापद कर्तृ यावत्, I mean, it follows the कर्तृपद क्रियापद. Now, whereas in कर्मणि प्रयोगे it follows the कर्मपद. अस्तु, but what is the meaning of kartari and karmani? Can somebody say kartari? To tell it in a, I mean, though it is different than the equations that I'm giving, like so you can equate kartari prayoga to active voice and karmani prayoga to passive voice. Kartari prayoga iti त्यजतु. Now tell me what is the meaning of word kartari? Kartari means Prathama Vibhakti and Karmani Tritiya Vibhakti. Kim? Karmani Tritiya Vibhakti. No. Okay, now I will share the screen and then we'll start more discussion. Okay. हलन्त शब्दानां विभक्ति प्रत्ययाः दृश्यते वा? Is it visible? Yes, we can see. Yes, Okay. Now you have learned all these halanta shabdas. There is one word karman. Okay, karman means karma. I mean object. So now how will it go in Napusakalinga Shabda? Karman? Any idea? Karmaha. Why karmaha? Where is that visarga coming from? Look. Karma, karmani, karmani. Karmani, okay. No. Please revise all the tables and use that to find out the vibhaktis of karman shabda. Okay, and that is Napusakalinga, not Pullinga. Okay. So it will be karma karmani, karma karmani karmani, karma karmani karmani. And then saptami ekvachan will be Karmani. Karmani. Okay. So karmani shabdasya arthaha in the karma, in the object. Okay. Now you have done Rukharanta shabdas, matru, pitru, bhartru, kartru. Okay. So what is the kartru shabda? How the kartru shabda goes in Pullingi? Karta, kartaro, kartaraha. Karta, kartaro, kartaraha. And saptami ekvachan will be Kartari. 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 So what is the meaning of kartari? In the karta. Okay. So now see. Okay. Kartari karmani bhave prayogaha. So here prayoganam artha I have just written here. Okay. So this is what we have just now did. Kartru pratipadikam asti chet tasya saptami vibhakti kartari. This one.
कर्तृपदस्य सप्तमी विभक्ति कर्तरी and कर्मण शब्दस्य सप्तमी विभक्ति कर्मणि and भाव is normal अकारांत पुल्लिंगी शब्द भावः भावौ भावः. So tasya saptami, like Rama will be bhave. So what is the meaning? Just now somebody told na that pradhanyam, kriya padasya pradhanyam kartari prayoge kartrupade bhavati. I mean, your definition was okay, but the meaning of kartari itself is in the karta. So kartari means in the kartrupade pradhanyam, and karmani means कर्म पदे प्राधान्यम भवति कस्य क्रियापदस्य तावदेव. And bhave, here I have given the kriyayaha bhave. The bhava means the action itself, the say doing something, that the sense of that action, major the importance is given to that sense of the action rather than who is doing or on what it is being doing or that all this. We will do that bhave later on. So now this much is understood. What is the meaning of kartari? What is karmani? What is bhave? I mean, the literal meaning of kartari is saptami ekvachan of kartru. So in the karta. Karmani is saptami ekvachan of karman. So in the karma. And bhave is saptami ekvachan of bhava. So in the sense of the action. So this is one. Now just one table will define major rules for the kartari, karmani and bhave. Okay. So this PowerPoint presentation I will share in the group today. What happens is, in kartari prayog, karta will be having prathama vibhakti, karma will have dvitiya vibhakti, kriya padam, as somebody said, will be as per the karta. Okay, kartru anusari. And mool, the dhatu will be whatever is original, this. I have given the pratyayas also earlier. So using these pratyayas, you know how to make the kriya padam in lat lakar, lot lakar, ling lakar and all that. So normal sentence in kartari prayog, karta will be in prathama, karma will be in dvitiya, kriya padam will follow the karta, and dhatu will be as original. This one, there is nothing. And padam is parasmai padam or atmane padam or whatever it is. So Ramaha gacchati parasmai padam. Okay. And say Ramaha vandate is atmane padam. Okay, so that mool padam, whatever it is there. In the karmani prayogaha kim bhavati, karta is denoted by tritiya vibhakti, karma is denoted by prathama vibhakti, and kriya padam, as we just now saw, the pradhanyam is in karmani, karman, karma pade. So karma anusari kriya padam bhavati. And major, this one is dhatu. Okay. So mool dhatu, whatever is the original dhatu of that kriya, plus ya is the new dhatu. Okay, we will come to that in a minute. And whatever is the mool padam, the new dhatu will be always, declined in the atmane padam. This is more important. Similarly for bhave, bhave we will not discuss now. These two, kartari and karmani. If you remember this table, job is half done. Okay. And suppose people say Ramaha gacchati or Ramaha gamishyati.
Rama agachat, whatever it is. That between kartari and karmani there is no change of lakara. Lakara has to be same. Okay. There are some sentences where we use the krudanta like Rama gatavan or Rama khaditavan, all that. That is about krudanta. Krudantas we will come later. Right now, let us concentrate on the lakar vishaya. So this much is clear. This table, please, I'll be sharing this on the group. Etat sarvam manasi sthapayantu. This table should be by hearted. It should have a photo image in your memory. Then kartari and karmani will not be any problem. And these are the pratyaya. We have already seen this. This is just a refresher for you. Smaranartham atra maya sthapitam asti. Idanim. Kartari to karmani. Katham परिवर्तनम भवति तस्य विषये जानीमः. उदाहरणार्थम् अहम् एकं वाक्यं लिखामि अत्र. रामः वनं गच्छति. एतद् वाक्यमस्ति. अत्र सर्वे जानन्ति कर्ता कः. कोऽपि वदति वा? कर्ता कः? रामः कर्ता. कर्म वनं क्रियापदं गच्छति. So now just check whether this kriyapadam follows the karta or not. Okay. So for that, first take the kriyapadam itself. Gacchati dhatu kaha gam dhatu. Lakaraha lat lakara. Kim? Hello. आता ऐक एक मिनिट. आता क्लास आहे, मी त्याला सांगू शकते परत तो म्हणेल. Hello. दूध पिला. Please mute yourself. If you want to ask some question, then you can unmute yourself. Okay. अस्मिन् वाक्ये गच्छति इति क्रियापदम् अस्ति. तस्य धातु गम धातु लट् लकारः. So लट् लकारस्य रूपाणि कथं भवन्ति वयं सर्वे जानीमः. गच्छति गच्छतः गच्छन्ति गच्छसि गच्छतः गच्छत गच्छामि गच्छावः गच्छामः. इदानीं तद् निश्चयेन क्रियापदं कर्तृपदम् अनुसरति वा पश्यामः. रामः वनं गच्छति. If I say राम लक्ष्मण सीताः सर्वे और सीता राम लक्ष्मणाः सर्वे वनं, किं भवति? गच्छन्ति. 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 किमित्युक्ते अत्र बहुवचनं कर्ता भवति, अतः बहुवचनस्य. Instead of Rama, I am saying Tvam. Tvam vanam gacchasi. So really the Kriya Padam is following the Karta. This table is kept only for that. Just check up whether it is okay. Now our rule was, I will just come back to this one. In the karmani will be mool dhatu plus ya. So I will add ya and I will get a new dhatu. Nutanaha dhatu gama plus ya is equal to gamya. This is new dhatu atmanepadi and karma anusari. Okay, this is to be remembered. Etat smartavyam. Nutanaha dhatu karmani prayoge
यकारं मिलित्वा नूतनः धातु लभ्यते, अनन्तरं सः धातु आत्मनेपदी रचने, we have to do it in the आत्मनेपदी and it has to follow the कर्म. So गम्य धातु यदि आत्मनेपदी कस्यापि धातोः रूपाणि वदन्ति वा लट् लकारे? लट् लकारे आत्मनेपदी कोऽपि धातु कथं भवति? वन्दते। हाँ, वदतु। वन्दते, वन्देते, वन्दन्ते, वन्दसे, वन्देते, वन्दध्वे, वन्दे, वन्दावहे, वन्दामहे. Okay. Now in the same this one style, use gamya dhatu. Forget about vanda now. Instead of vanda, put gamya. गम्यते गम्येते गम्यन्ते Next. गम्यसे No. Gamyase. गम्यसे हाँ. गम्येते हाँ. गम्यते Gamyadve. गम्ये गम्यावहे गम्यामहे. Very good. That is what I have given here. Okay. गम्यते, गम्येते, गम्यन्ते, गम्यसे, गम्येथे, गम्यद्वे, गम्ये, गम्यावहे, गम्यामहे. Right? So this much you know already. Only thing you did not know is that original dhatu has to be added with ya and it has to be declined in Atmanepadi. Anantaram asmakam anyaha niyama asit कर्ता कर्तरि प्रयोगे प्रथमा विभक्तौ भवति, परन्तु कर्मणि प्रयोगे तृतीया विभक्तौ भवति. तर्हि कर्ता अस्मिन् वाक्ये कः अस्ति? रामः. अस्ति खलु? रामः इति कर्ता. सः प्रथमा विभक्तौ अस्ति. तस्य तृतीया विभक्तौ किं भवति? रामेण. पश्यतु, रामः प्रथमा विभक्ति, रामेण तृतीया विभक्ति. अनन्तरम् अस्मिन् वाक्ये कर्म किम् अस्ति? वनं. वनं द्वितीया विभक्ति अस्ति. अत्र कर्म द्वितीया विभक्तौ अस्ति, तत् प्रथमा विभक्तौ करणीयं, परन्तु वनशब्द नपुंसकलिङ्गे अस्ति इति कारणात् उभयोः विभक्ति in the same, it will form is same. Vanam vanam. If it is Pullingi Shabda, it will be different. Ashvam ashvaha. Okay. Vriksham vrikshaha, like that. But here it is same. So now combine. Now this is vanam prathama vibhakti ekvachan. So what among this table? गम्यते, गम्येते, गम्यन्ते, गम्यसे, गम्येथे, गम्यद्वे, गम्ये, गम्यावहे, गम्यामहे. वनं शब्दस्य अनुसारं किं रूपं भवति अत्र? वनं पुरुषः कः? वनं शब्दस्य उत्तमपुरुषः अस्ति वा? मध्यमपुरुषः अस्ति वा? त्वं युवां यूयम् अहम आवाम वयम उत्तमपुरुषः अस्ति वा? नास्ति. तर्हि प्रथमपुरुषः एव वनं. वनम् एकवचने अस्ति वा द्विवचने अस्ति वा बहुवचने अस्ति? वनम् एकवचने अस्ति. तर्हि प्रथमपुरुष एकवचनस्य एवं रूपम् अत्र स्वीकरणीयम्. So what will be the all comment? Ramena vanam gamyate. So this is the process of transforming कर्तरि प्रयोगः into कर्मणि प्रयोगः. एतत् अवगतं वा सर्वैः? पुनः एकवारं दर्शयामि वा?
No, I can again show, because this is most important. This is our main table. This has to be remembered. In Kartari, Karta is in Prathama, Karma is in Dvitiya, Kriyapadam Kartru Anusari, because Kartari Padasya Artha eva Pradhanyam Kartrupade Asti iti asmaभिः दृष्टम्. धातु यह मूल धातु अस्ति तदेव मूल धातु तद् मूलपदं सम्यक् तदेव भवति. इन कर्मणि प्रयोगे तु कर्ता तृतीया विभक्तो भवति, कर्म द्वितीया विभक्त, कर्म प्रथमा विभक्तो भवति, क्रियापदं कर्म अनुसारी भवति. यदि कर्म प्रथम आत्मन अस्ति उत्तम पुरुषे अस्ति, क्रियापदम् उत्तम पुरुषे भवति. तथैव अनन्तरं धातु अस्ति, धातोः य प्रत्ययः योजनीयः, मूल धातु प्लस य, एतत् नूतनः धातु भवति. सः धातु आत्मनेपदी वक्तव्यः. अनन्तरं यथा अहम् उक्तवान्, रामः वनं गच्छति, क्रियापदमस्ति गच्छति, मूल धातु अस्ति गम, लट् लकारस्य रूप. I have given here only just for your satisfaction that yes, the kartari prayoge, you change the karta, then the kriyapadam will change. So I mean, these, you know how to remember these. Okay. So now gama dhatu, मूल धातु गम, तत्र य योजयित्वा we get a new धातु, नूतनः धातु गम प्लस य गम्य. तस्य आत्मनेपदी रूपाणि कथं भवन्ति? लट् लकारे एव. गम्यते, गम्येते, गम्यन्ते, गम्यसे, गम्येथे, गम्यद्वे, गम्ये, गम्यावहे, गम्यामहे. अनन्तरं another rule, karta from prathama it should change to tritiya. So Rama bhavati Ramena, karma dvitiya vibhaktitah prathama vibhakto, it should change. Huh? So vanam will become vanam, and then vanam is prathama purush ekvachan. So gamyate. In this you take prathama purush ekvachan and join this Ramena vanam gamyate. This is a style of saying in sentences. I mean, it is not that you should know, you should say in Kartari only. There are examples in literature where Karmani Prayog is abundantly used. Okay, so we should know how to form Karmani Prayoga, and reverse is also true. If you know Karmani Prayoga, how to make Kartari Prayoga, the process is exactly reverse of this. Okay, we will see that in a minute. Karmani to Kartari. So Ramena Vanam Gamyate. It is the, now here just for your satisfaction I have given this table. Gamyate, Gamyete, Gamyante, Gamyase, Gamyethe, Gamyadve, Gamye, Gamyavahe, Gamyamahe. So here Dhatu Gamya Atmanepadi asti. Now if since we know this is a Karmani Prayog, to get the original Dhatu, we should remove this ya. So Gamya minus ya, you will get Gam. And this Gam, from our background knowledge, we know it is a Parasmaipadi Dhatu and it should be declined in the Kartru Anusari form. Now this equation I have written, Gamya minus ya is Gam. Don't take it seriously. I mean, definitely we have to remove ya. But many times, even after you remove ya, there is some other mental process required
to know what is the original dhatu. We will see some examples of that. This is the general rule. We have to remove ya. No doubt about it. Even after removing ya, there is some background knowledge we should know. So we will see that. But now this gama dhatu should change in lat lakar. So these are the root, gacchati, gacchata, gacchanti, gacchasi, gacchata, gacchata, gacchami, gacchavaha, gacchamaha. And another rule, same table. Karta in karmani it was tritiya. It should change to prathama. So Ramena will become Ramaha. And in karma should change from prathama to dvitiya. So vanam will become vanam. And in this karta is Ramaha. So Ramaha, as per this table, you choose gacchati, gacchata, gacchanti will be gacchati. So join all this together. Ramaha vanam gacchati. Okay. So this is the process of changing from kartari to karmani and karmani to kartari. There are another one or two more rules which we should remember. प्रयोग परिवर्तने अन्ये नियमः. See, वाक्ये कर्तृ कर्म क्रियापदान् विहाय अन्यानि पदानि त्रिविधा भवन्ति. Oh, here there is visarga missing. Okay. त्रिविधाः पदानि भवन्ति. एकं कर्तृपदस्य विशेषणानि, कर्मपदस्य विशेषणानि, अन्यानि पदानि. एतत्तु सर्वे जानन्ति एव. Now, Kartrupadasya Visheshanani and Karmapadasya Visheshanani, it is very obvious because we are changing the Vibhakti of Kartrupadam and Karmapadam. So, our Visheshan Vishesha Bhava says that Kartrupadasya Arthva Karmapadasya Vachanam and Vibhaktim cha Anusritya Parivartanam Karniyam. This is our long old topic, Visheshan Vishesha Bhava. If there are, I mean, it is not compulsory, it is not necessary that you should look for Visheshan of Kartrupadam and Karmapadam. Tatra asti chet tasya parivartanam karniyam, no chet avashyakam nasti. Tatra anyani padani api bhavitum arhanti. Tatra anyeshu padeshu kimapi parivartanam na karniyam. Okay, so this, if you remember, then kartari and karmani and bhave, we will come to that later, is only child's play. Okay, so is this understood? I will stop sharing now. Have you understood this much? Yes, sir. Yes. Huh? Or shall I run through the PowerPoint once again? Sir, one doubt. This Kartari Prayog, it will be always Parasmepadi Dhatu. It cannot be Atmanepadi Dhatu. No, need not be. Okay, we will take that examples. Okay. Okay. Suppose Ramaha Kausalyam Vandate. Okay. Now take up that as an example. Okay, I will open my this one. New. One minute. Okay, now I will share the screen again.
एतद् दृश्यते वा वर्ड डॉक्युमेंट? इदानीं पश्यतु, अस्माकं वाक्यमस्ति यदा महोदय उक्तवान् यद् कर्तरिप्रयोगे केवलं परस्मैपदी धातवः एव भवितुम् अर्हन्ति वा, तथा नास्ति। एकम् उदाहरणं पश्यामः। रामः कौसल्यां वन्दते। अत्र वन्दते इति परस्मैपदी धातुः अस्ति। रामः कर्ता, कौसल्या कर्म, अतः द्वितीया विभक्तौ अस्ति। तर्हि अस्माकं नियमः कः? कर्तुः कर्मणि प्रयोगे तृतीया विभक्ति भवति, तर्हि तस्य किं भवति? रामेण। अनन्तरं कर्मणि प्रयोगे कर्मणः प्रथमा विभक्ति, तर्हि रामेण कौसल्या। इदानीं पश्यतु, वन्द धातुः अस्ति, तस्य किं कुर्मः? वन्दते। अस्माकं नियमः अस्ति, प्रथमं तिङ् प्रत्ययं त्यजामः। सरि ते गच्छति। एषः वन्द इति मूलधातुः अस्ति। तत्र य योजयामः यकारं, तर्हि वन्द्य इति नूतनः धातुः लभ्यते। इदानीम् एषः नूतनः धातुः आत्मनेपदी एव अस्माभिः करणीयः। तर्हि किं? यथा वन्दते, वन्देते, वन्दन्ते, तथैव वन्द्य अपि एषः नूतनः धातुः। वन्द्यते, वन्द्येते, वन्द्यन्ते, वन्द्यसे, वन्द्येथे, वन्द्यध्वे, वन्द्ये, वन्द्यावहे, वन्द्यामहे। अनन्तरं वन्द्यते, वन्द्येते, वन्द्यन्ते। एतादृशानि रूपाणि भवन्ति। तत्र कौसल्या प्रथमपुरुषे एकवचने अस्ति, तर्हि एतद् रूपं स्वीक्रियते। वन्द्यते। एतत् कर्तरिप्रयोगे रामः कौसल्यां वन्दते, रामेण कौसल्या वन्द्यते। तर्हि एतत् मूलधातुः यः अस्ति तत् परस्मैपदी एव भवेत् इति नियमः नास्ति। मूलधातुः परस्मैपदी भवेत्, आत्मनेपदी भवेत्, तत्र कोऽपि दोषः नास्ति। परन्तु यदा वयं कर्मणि प्रयोगे परिवर्तनं करणीयम् अस्माभिः, तदा मूलधातोः य प्रत्ययः योजयामः। अनन्तरं नूतनः धातुः भवति, तं नूतनं धातुं तस्य रूपाणि आत्मनेपदी एव करणीयानि, तत् सम्यक् भवति। इदानीं पश्यतु, अहं यदा कदा प्रथमं भवतः पाठात् मया कानिचन पदानि स्वीकृतानि। अत्र अस्माभिः अत्र उपरि ये सर्वे नियमाः सन्ति ते सर्वे अत्र लिखिताः सन्ति।
अनन्तरम् अत्र वामभागे यानि वाक्यानि सन्ति तानि भवतां पाठादेव मया स्वीकृतानि। अत्र वामभागे कर्मणि वाक्यानि सन्ति पाठात् एव, तेषां कर्तरिवाक्येषु परिवर्तनम् अत्र करणीयम्। तर्हि प्रथमं वाक्यमस्ति अस्माभिः बहवः कार्यक्रमाः क्रियन्ते। तत्र इदानीं बहवः त्यजन्तु, अनन्तरं पश्यामः। तर्हि तैः अस्माभिः कार्यक्रमाः क्रियन्ते, तर्हि कर्ता तृतीया विभक्तो अस्ति, तस्य परिवर्तनं करणीयं कर्तरिप्रयोगे प्रथमविभक्तो। अस्माभिः तस्य रूपं भवति वयम्। अनन्तरं कार्यक्रमः प्रथमविभक्तो बहुवचने, तस्य द्वितीया विभक्तो बहुवचने कार्यक्रमान्। इदानीं क्रियन्ते इति एकं पदमस्ति। तत्र प्रथमं लकारप्रत्ययं त्यजामः, अन्ते इति क्रिय इति अवशिष्यते। अनन्तरं कर्मणि प्रयोगे यकारः युज्यते खलु, तं यकारम् अपि त्यजामः, क्रि इति अवशिष्यते। तत्र क्रि इति कोऽपि धातुः नास्ति, अस्माकं ज्ञानमस्ति धातु मूलतः कृ अस्ति इति। तर्हि अत्र कृ इति लिखामः, धातुः कृ। अनन्तरं वयं कार्यक्रमान्, अत्र क्रियापदं कर्तृ अनुसारि। तर्हि कर्ता कः? वयम् इति कर्ता। तर्हि तस्य मध्यम उत्तमपुरुषे बहुवचने रूपं कथं भवति कृ धातोः? सर्वे जानन्ति एव, परन्तु एकवारं धातुपाठात् दर्शयामि। करोति, कुरुतः, कुर्वन्ति। आत्मनेपदी अपि अस्ति, कुरुते, कुर्वाते, कुर्वते। वयं परस्मैपदी स्वीकुर्मः, तत्र कोऽपि दोषः नास्ति। तर्हि न, परन्तु अत्र वयम् अस्ति। अहम्, आवां, वयम् उत्तमपुरुषे बहुवचने कुर्मः इति रूपं भवति, नो चेत् आत्मनेपदी कुर्महे। तर्हि अत्र किं भवति? वयं कार्यक्रमान् कुर्मः। तर्हि वाक्यं किं? कुर्मः। वाक्यं किं भवति? वयं कार्यक्रमान् कुर्मः, अस्माभिः कार्यक्रमाः क्रियन्ते। आत्मने कर्मणि प्रयोगे क्षम्यताम्, हेलो, हाँ, मैडम मैं अभी बिजी हूँ, आप थोड़ी देर के बाद कीजिए। अनन्तरं तैः तिलकः धार्यते। तत्र किं भवति? तैः इति तत् शब्दस्य पुल्लिङ्गे तृतीया विभक्तौ बहुवचने अस्ति, तत् प्रथमविभक्तौ करणीयं। ते तिलकः इति प्रथमविभक्तौ एकवचने अस्ति, तस्य द्वितीया विभक्तौ करणीयं तिलकम्। अनन्तरं धार्यते, इदानीं लकारप्रत्ययं त्यजामः, ते य कर्मणि प्रयोगे अस्ति, धार् इति अवशिष्यते, परन्तु एतादृशः कोऽपि धातुः नास्ति, ध्रु इति धातुः अस्ति, ध्रु।
तर्हि ध्रुव धातोः कथं रूपाणि भवन्ति? पश्यतु अत्र धरति धरतः धरन्ति, तर्हि प्रथमपुरुषे बहुवचने धरन्ति इति रूपं भवति। तर्हि ते तिलकं धरन्ति। तैः शुभाशया उच्यन्ते, तथैव ते शुभाशयान् द्वितीया विभक्तौ शुभाशयान्, प्रथमा विभक्ति शुभाशयाः अत्र उच्यन्ते। किं भवति? लकार प्रत्यय अन्ते त्यजामः, अनन्तरं यकार कर्मणि प्रयोगे उच् अवशिष्यते। तद् उच् इति कोऽपि धातुः नास्ति, वच इति धातुः अस्ति। वच, तर्हि तत्र वच धातुः किं भवति? वक्ति वक्तः वचन्ति इति, ते शुभाशयान् वचन्ति। अत्र पश्यतु एकं वैशिष्ट्यं, वक्ति वक्तः वचन्ति, वक्षि वक्तः वक्थ, वच्मि वच्मः वच्मः। ये अथर्वशीर्षं जानन्ति ते जानन्ति यत् तत्र एकं वाक्यमस्ति, ऋतं वच्मि सत्यं वच्मि, रूपम् इतः आगच्छति। अनन्तरं भवता किं चिन्त्यते? सो भवता तृतीया विभक्तौ, तत्र प्रथमा विभक्तौ भवान्। किं किम् एव, किम् इत्युक्ते नपुंसकलिङ्गे शब्दः अस्ति। चिन्त्यते, पश्यतु अत्र लकार प्रत्ययं त्यजामः, ते य त्यजामः, एषः मूलधातुः चिन्त, तस्य रूपाणि कथं भवन्ति? लट् लकारे चिन्तति चिन्तयति, चिन्तति अपि लेखितुं शक्नुमः, चिन्तयति अपि लेखितुं शक्नुमः। ओके, तर्हि किमपि स्वीकरोतु एकं। भवान् किम्, अत्र धातुः अस्ति चिन्त, चिन्तति अथवा चिन्तयति। अनन्तरं मया गीतस्पर्धा आयोज्यते, अहं गीतस्पर्धां प्लस युज, उपसर्गा युज धातु। युज धातु कथं रूपाणि भवन्ति पश्यामः। युजिर्योगे, नॉट समाधौ।
युनक्ति युक्तः युञ्जन्ति अहं युनज्मि तर्हि आयुनज्मि कैः भागः गृह्यते सो कैः तस्य प्रथमा विभक्तो भवति के भागः भवति भागं गृह्यते अत्र गृह धातु अस्ति तस्य रूपाणि भवन्ति गृह्णाति गृह्णीतः गृह्णन्ति अत्र पश्यतु धातुपाठे ग्रह गृह्णाति गृह्णीतः गृह्णन्ति तर्हि के भागं गृह्णन्ति छात्रैः समूहगीतं प्रस्तूयते छात्रैः तृतीया विभक्तौ प्रथमा विभक्तौ भवति छात्राः समूहगीतं तदेव भवति नपुंसकलिङ्गे शब्दः अस्ति इति कारणात् इदानीं प्र उपसर्ग स्तु धातु स्तवैति स्तौति स्तुतः स्तुवितः स्तुवन्ति तर्हि परस्मैपदी स्तुवन्ति छात्राः समूहगीतं प्रस्तुवन्ति एतादृशानि परिवर्तनानि करणीयानि this way we have to do the change from karmani to kartari. It is not compulsory. I mean, it is not given in the book that you should do, but I am asking you to do so that you know how to change from karmani to kartari. And kartari at your level, it is easier to understand the meaning of kartari. Once you start understanding the karmani itself, then there is no need to change from karmani to kartari or vice versa. But this is just a son. Kindly do. I mean, I will be sending this sheet plus the PowerPoint present is the rules and all that on the group. Kindly do as many sentences as possible from the book and write down here and concentrate more on the three parts: karta, karma, kriyapadam, and कर्तृपदस्य विशेषणानि कर्मपदस्य विशेषणानि तावदेव. So try to do this as much as possible. This is only the lat lakaraha. First let us master lat lakaraha. Anantaram vayam अन्ये लकारान् पठामः, अन्यान् लकारान् पठामः. Now you might have noticed that I ask you Drishyate va. Sorry, what is this? Say Drishyate va. And you people say, Drishyate. What is this? It is a karmani or kartari? So this is karmani prayoga. Atra karta and karma both are missing. So normally it is bhavadbhihi. Chitram. Chitram means whatever appears on the screen. Chitram drishyate va. So why is a question? Forget about this. So now change to karmani. So bhavadbhi is
तृतीया बहुवचन. So prathama ek बहुवचन will be bhavantah. Chitram will be chitram only. Napusakalinge shabdah asti. Now drishyate. Look here. Drishyate. Remove the lakar pratyaya te. Then remove the yaka that for karmani. So drush. This is the dhatu. So drush dhatu. You know how the rupas rupani bhavandi. Pashyati pashyata drusha dhatoh pashya rupam bhavati. Pashyati pashyata pashyanti. So bhavantah chitram pashyanti. भवन्तः चित्रं पश्यन्ति वा इति पूर्णं वाक्यमस्ति. परन्तु अहं केवलं वदामि दृश्यते वा means in simple English, is it visible? But what is visible? It means the picture that I am showing. So drishyate va. Then another shruyate va. Shruyate va means, is it audible? In simple हिंदी सुनाई दे रहा है. क्या सुनाई दे रहा है? जो मैं बोल रहा हूँ. मम वाक्यम. मम वाक्यम श्रूयते वा. कैः श्रूयते वा. भवद्भिः. भवद्भिः मम वाक्यं श्रूयते वा. So what will be the कर्तरी? भवन्तः. मम will remain मम. वाक्यं द्वितीय प्रथमा अस्ति अत्र. अत्र द्वितीय तु द्वितीय विभक्तो तदेव भवति वाक्यं. श्रूयते. सो धातु किं भवति? श्रु. Remove the te pratyaya, then ya. So dhatu is actually small shru. Then rupani katham bhavati? Shrunoti, shrunutah, shrunvanti. So vakyam shrunvanti va. We will see the in the dhatu part. Shrunoti, shrunutah, shrunvanti. So bhavantah मम वाक्यम शृण्वन्ति वा. But this is a long sentence. Normally the shorter will be श्रूयते वा. मतलब सुनाई दे रहा है. तो इन सिंपल आई मीन बाकी सब तो समझ में आ जाता है. कौन किसको सुनाई दे रहा है? आपको सुनाई दे रहा है. क्या सुनाई दे रहा है? मेरा बोलना सुनाई दे रहा है ना. लेकिन इन शॉर्टर भी समझिए, अरे भाई सुनाई दे रहा है. समथिंग सेम थिंग हियर. श्रूयते वा, दृश्यते वा. सो दीज आर द नॉर्मल फॉर्म्स ऑफ कर्मणि प्रयोग. नाउ I will finish here. I will send this table to you. Try to follow. I mean, I have chosen only few sentences. You can fill up the rest here. I mean, not as much as you can. Okay. And try to concentrate only on these three. Karmapadam, Kriyapadam, Kartrupadam. And Karmapadasya Visheshanani, Kartrupadasya Visheshanani. Once you understand that, then you will know much more. Okay.
So now I'll stop here. I will send these files by this one. This is only the Lat Lakar. We will study other Lakars later on once you master the Karmani Prayoga. Okay, Dhanyavadaha. I will stop now here. Sarve bhavantu sukhinah. Sarve santu niramayah. Sarve bhadrani pashyantu. Ma kaschid dukkha bhag bhavet. Om Shanti Shanti Shanti.